Naalakkersuisooqatigiit partiianeersup aamma siunnersuutigisami Inatsisartuni akuerineqareersut naalakkersuisunit suliarineqanngitsoortarneri Inatsisartunut ilaasortap Doris J. Jensenip nalaattarpaa. Tamannalu sakkortuumik avoqqaaraa. Sakkortuumillu piumasaqartagaqarpugut Inatsisartutut uagut akuersissutigisimasatta naammassineqarnissaat pinngitsoorani qulakkeerneqartassasoq naalakkersuisuninngaanniit. Inuugujoq, naalakkersuisunut sakkortuumik avoqqaarlerneq taamatullu tunuaqqusineq ilaatigut matumani Qanoroomi sammisassat ilagissavaat, isiginnaarluarisi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq peqqissutsimut naalakkersuisoq iliuuserisaminnut akiuussaaffik tigullugu atuuffimminiit tunuarnissaannik sakkortuumik kaammattorpagut. Nalinginnaasumik naartulersinnaanngitsunut ikiuinissamut aningaasaliissutit Inatsisartut akuersissutigeriigaat Naalakkersuisut aningaasanut inatsimmiit peereeraallu. Demokraatit taama piumasaqarput. Og nu bliver der afsat 8,7 millioner til den indsats. Aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasup nalinginnaasumik naartulersinnaanngitsut EVF aamma ESCE aqqutigalugu ikiorserneqarnissaannut immikkoortitsisimalluni siorna saqqummiummagu naartulerniarlutik ajornartorsiuteqartut neriullualersut arlaqarput. Kinguaassiorsinnaanngitsummi ikiorserneqartalernissaat Inatsisartut tamarmiusut akuersissutigereermassuk 8,7 millioner koruunit aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut immikkoortinneqarsimasut saqqummiuppaa. Aningaasalli taakkua peerneqarsimasut Demokraatineersup Bjørk Lange Olsenip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqarnerani paasinarsivoq. Sooq aningaasat peerneqarsimanersut Naalakkersuisut oqaaseqarfigiumanngilaat, taamaammat Demokraatit piumasaqarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aammalu peqqinnissamut naalakkersuisoq ajorluinnartumik akisussaaffimminnik qimarratiginnissimapput. Nammineq pisuussutiginngisaminnik meerartaarsinnaanngitsunut aammalu Inatsisartunut. Taamaattumik Demokraatiniit sakkortuumik kaammattuutigissavarput iliuuserisimasaminnut akisussaaffimmik tigusillutik atuuffimminiit tunuarnissaminnut nalunaarutertik sukkanerpaamik tunniutissagaat. Inatsisartuni siunnersuutit akuersissutigisartakkanut tunngasut sammiinnassavagut. Naalakkersuisooqatigiit partiianeersup aamma siunnersuutigisami Inatsisartuni akuerineqareersut naalakkersuisuni suliarineqanngitsoortarneri nalaattarpaa. Tamannalu sakkortuumik avoqqaaraa. Aasiviit kalaallit kulturitta oqaluttuarisaanerani pingaarutilerujussuupput. Nunatta katersugaasiviani Nuummiittumi toqqorsivimmiippugut. Eriagisassarpassuit maaniipput qaliarpaani katersugaasivik manna ila uani sissakillinnguaniippoq. Katersugaasiviup toqqorsivia Nuutoqqami qanga amutsiviusimasumi inissisimasoq ulikkaarluinnarpoq. Aasami isugutak aamma ukiumi panerpallaartarnera immallu killinganiinnerata kingunerisaanik anorlertillugu taratsumik isaasoqartarnera ajornartorsiutaasarpoq. Allaat ulersuaraangat immamit anguneqartarluni. Ullumikkut eriagisassatsinni toqqorsiveqarnerput pitsaanngitsorujussuarmik inissisimavoq. Qamunga nutseqarnikuuakka. Doris J. Jensen Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut ilaasortaavoq. Saniatigullu kulturi oqaluttuarisaanerlu pillugit Ilisimatusarfimmi kandidaatinngorniarluni. Ilinniarnerminilu katersugaasivimmi sulinermik misiliinermini maluginiagaqarpoq. Toqqorsivik amigaataasoq taama. Toqqorsivimmi qanganitsersimasoq naleqqukkunnaarsimasorlu paasivaa. Taamaammat katersugaatinut toqqorsivittaarnissaq anguniarlugu Inatsisartuni ukiuni kingullerni siunnersuuteqartarpoq. 2020-mi siunnersuuteqarnerata kingorna nalunaarusiortoqarpoq. Katersugaatillu toqqorsiveqalernissaat pisariaqartoq tassani inerniliunneqarluni. Katersugaasivittaarnissamut toqqorsivimmullu aningaasaliinissamut pilersaarummik 2023 ukiaani ataatsimiinnermi Naalakkersuisut saqqummiussissasut kingulliullugu anguaa. Eqqaamasaqanngilanga takusaqanngilanga, taassuma pilersaarutip tunniunneqarnerani. Siunnersuutigisimasani akuerineqareersut naammassineqareersimanersut qulakkeerniarlugu paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqartarpoq. Nukippassuit atortarpagut, piffissaq annertooq atortarparput allagaqarluta. Taavalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnerani ila nukippassuit atortarparput siunnersuutitta akuerineqarnissaa anguniarlugu. Oqallinnerit sivisoorujorujussuarmik ilaanni ingerlanneqartarput. Pilluta pilluta akuersissutigitittarpagut. Inatsisartullu suliaat akuerineqareersut ilaatigut unitsiinnarneqartarnerat akuerisinnaanngilaa. Qanoq suliarineqanngitsoorsimappata taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Soorunalimi akuersaaruminaappoq. Nalinginnaasumik naartulersinnaanngitsut nakorsartinnissaannut aningaasaliinissaq Inatsisartut akuersissutigeriigaannut aningaasaliissutit Naalakkersuisut peersimagaat ulluni kingullerni sammivarput. Demokraatit tassani soorlu aatsaaginnaq tusariikkatsinni isornartorsiuisunut ilaapput. Hvad er så meningen med at Suliagut malinneqassanngippata taava ingilluta aalajangiisarnissarput sooq pisariaqarpa? Tamannalu Doris J. Jensenip isumaqatigaa. Taava Inatsisartutut sooq siunnersuuteqartassuugut piviusunngortinneqartanngippata imaluunniit piviusunngortinnissaa anguniarlugu imaattoq suliat sumiginnarneqartarsimappata. Naggataatigullu piumasaqaateqarpoq. Sakkortuumillu piumasaqartagaqarpugut Inatsisartutut uagut akuersissutigisimasat naammassineqarnissaat pinngitsoorani qulakkeerneqartassasoq Naalakkersuisuninngaanniit. Kolonit nalaanni pilersinneqarsimasut ila taakkua massakkut katersugaasivittut atorpagut. Nalinginnaasumik naartulersinnaanngitsunut aningaasaliissutit 8,7 millioner koruunit aningaasanut inatsimmi tammaannartut pillugit aningaasarsiortoqassasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik inuussutissarsiorsinnaanngikkallartut ikiorsiissuteqarfigineqarnissaminnut qinnuteqarsinnaalersut Naalakkersuisut decembarip 27-ani nalunaarutigaat. Piniartut aalisartullu 300-nit amerlanerusut qinnuteqarput sulili aningaasanik ikiorserneqaratik. Ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaanissamut periarfissiinissamut Naalakkersuisut qinnuteqaataa Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap decembarip 24-ani akuersissutigaa. Ernertumillu ikiorsiisoqarnissaa neriuutigalugu tamanna pisoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Taamatullu pinngimmat ugguatigalugulu kamaassutigaa. Ajuusaarnartorujussuuvoq 2023 naannginnerani periarfissatsialak manna qatagiinnartinneqarsimammat aamma akueriuminaappoq, Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Sisimiuni sapaatip akunneri marluk missaasa matuma siorna sakkortuumik nakuusertoqarneranut suliaq politiinit suli inernilerneqaranilu pinerluuteqartutut pasineqartoq suli ujaarineqarpoq. 19-inik ukiulik Minik Uulinnguaq Konrad Olsenimi politiinit suli ujaarineqartoq Sisimiuni politikommissæri Karl Jørgen Lennert KNR-imut oqarpoq annikitsuinnarmillu paasissutissaateqarnerarluni. Arlalinnik misissuiffigisassatsinnik saaffigineqarpugut kisianni suli maannamut inerneqanngillat. Sisimiuni imerniartarfiup Starlightip silataani decembarip 23-ani unnuami sakkortuumik persuttaasoqarnerani persuttarneqartoq maanna Danmarkimi Rigshospitalimukaanneqartoq politikommissærip oqaatigaa. Minik Uulinnguaq Konrad Olsen 175 centimeterinik angissuseqarpoq qernertunik nujaqarluni nerinnannanilu tuattuunngilaq. Ujaarineqartoq ulorianarsinnaammat takusimagaanni sumiinneranilluunniit ilisimannikkaanni politiinut oqarasuaammut 70 14 48-mut sianertoqassaaq. Aalisagaq ataaseq 5 millioner koruunit sinnerlugit akilerlugu akitsorterussinermi pisiarineqarsimasoq. Kiisalu ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata Amalienborgimiit Christiansborgiliarnera takusaqarfigissallugu nunani allani nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Nunatsinni aalisakkat akiisa kiilumut akisunerulernissaat kissaatigiuarneqartoq Japanimi Tokyomi tungujortorsuarnik ukiortaami pisarnertut akitsorterussisoqarmat millionilikkaat nalinginut niuertoqarpoq. Tungujortorsuarlu una 238 kiilunik oqimaassusilik akitsorterussinermi akisunerpaalluni 114,24 millioner yeninik, tassa 5,4 millioner koruuningajannik akilerlugu pisiarineqarpoq. Pisisoq tassaavoq Akifumi Sakakami, taanna sushinik neriniartarfimmi Ginza Onoderami pisortaavoq. Japanimi nunap ukiortaami sajunnerata kingunerisaanik ajunaartut maannamut 92-iusut akitsorterussinerup aallartinnerani eqqaaniarneqarput. Ajunaarnersuarlu taanna inituagaluartoq Akifumi Sakakamip tungujortorsuarmik akitsorterussinermi ajugaanini nuannaarutigaa. Ukiortaaq alianartumik aallartippoq. Akitsorterussisunnukarpungali neriullunga innuttaasut nerisarissaartinnerisigut qiimmassalaarsinnaassallugit. Tungujortorsuaq akitsorterussisoqarnerani 5,4 millioner koruuningajannik akilerlugu tunineqartoq taama akitsorterussinermi pisiarineqartuni akisunerpaaqqajanngilaq. 2019-imi akitsorterussisoqarnerani tungujortorsuaq 278 kilo 20,8 millioner koruunilerlugu tunineqarnikuusoq maannamut rekordiuvoq. Ippassaq Københavnimiittut kunngikkormiulerituullu arajutsisimassagunanngisaat takusaqarfigilaassavarput. Ataqqinartorsuarmi dronning Margrethep aappaat dronningiunermini ukiortaamut atatillugu ulluni makkunani ilasseqatigiinnerit naggataarlugit qamutsinnut akimanerpaanut hestinik qimuttulinnut ilaalluni Amalienborgimi Christiansborgiliarpoq. Naak Københavni pisarnermit issinnerugaluartoq inuppassuit issisoqutigiunnaarlugu aqqutaani siassimapput, dronningillu qamutsinut kuultiusunut ilaalluni saneqqunnerani aalateralugu. Puukkut makku takornartarilikkagut assigiinngitsorpassuit utertinneqarsinnaalerput. Utertittakkalli tamakku sumut pisalissappat? Qanorumi paasiniarparput. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu eqqagassalerinermut piginneqatigiiffiup Isaani A/S-ip puukunik tigooraavissaa maskiina aseroorterutaallunilu immikkoortiterutitut utertitsiviusussaq ippassaani ikkussuunneqartoq misiligarneqaleruttorpoq. Her i Nuuk, der er vi ved at lave en pantcentral, hvor at Maani Nuummi qitiusumik puukunik katersuiveqassaagut poortuisarlutalu. Kisinneqareeraangata inituallaannginnissammata aseroorterneqarlutillu immikkoortinneqartassapput. Kingorna aluminiumit plastikkillu atorneqaqqissinnaaniassammata Danmarkimut nassiuttassavagut. Til genanvendelse. Butikkerne har Nunatsinni illoqarfinni annerni maskiinanik utertitsissutissanik ikkussuisoqaleruttorpoq. Taakkununngalu utertitat Isaanimut ulluni tulliuttuni ingerlateqqinneqarsinnaalissapput. Vi regner med, at Naatsorsuutigaarput pisiniarfiit sapaatip-akunnerata tulliani ukiulluni sapaatip-akunnerata pingajuani Isaanimut puukkuutiminik tunniussiartorsinnaanngussasut. Maani Nuummi sapaatip-akunnerata tulliani tigooraалissaagut. Sapaatillu akunneri marluk qaangiuppata sinerissamiit tigusisinnaanissalluta. Nunarput isorartoqaaq pisiniarfiillu tamarmik Nuummitut biilerlutik puukunik Isaaniliaasseriaannaanngillat. Sineriammi puussianut katersaat humiarsuit aqqutigalugit assartorneqartassapput. De små steder, hvor der ikke er maskiner. Pisiniarfiit utertitsivinnik aserorterisinnaasunik immikkoortitsissutitalinik maskiinaqanngitsut puussianut katersortassavaat toqqorsivimmullu toqqorlugit. Puussiaasorluta illoqarfiliartarlutalu nunaqarfiliartassaagut. Og henter poserne. Maskiina una Nuummi atorneqartoq februaarip naalernerani anginermik taarserneqareeriarpat Sisimiunut nassiunneqassaaq. Ukiorissalermat illoqarfiit nunaqarfiillu sikusartumiittut utertitanik ingerlatitseqqinnissaminnut utaqqinerulaartariaqassapput. Isaanilli umiarsuaa eqqakkanik puukkunillu aallertalernissaminut piareeqqavoq. Som udgangspunkt vil vi hente en gang om måneden. Aallaqqaammut qaammatit tamaasa aallertassaagut. Soorunami ilaqarput puukkuutiminnik ilaatigut ukiup affaa toqqorsivimminiititsilaartussanik. Soorlu Ittoqqortoormiinut qaammatit qulingiluat tikillugit utaqqisinnaapput. Aallersinnaaleriarutta isumagineqassapput. Taamaattoq pilersuisoq peqatigalugu toqqorsiviusinnaasunik periarfissarsiorpugut. Puukkut pisiniarfinniit Nuummut Sisimiunullu ingerlateqqinneqarlutik angallannerinut aningaasartuutit Isaani A/S-imiit isumagineqartassapput. Qanorooq isulilluinnalerparput, KNR-illi aallakaatitsinera aatsaat sukaruttulerpoq. Tassuugu arfineq-pingasunik tanneq tallimaniit 1999-imi Qaarsuarsunni mittarfiup atoqqaartinneqarneraniit aliannaartoqarsinnaavoq. Piorsarsimassuseq qanimut arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Ataqqinartorsuullu Dronning Margrethep aappaata 80-iliineranut atatillugu Nathan Kreutzmannip aallakaatitassiaa nalunaaqutaq qulingiluaniit isiginnaarneqarsinnaassalluni. Ataasinngorpat kingumut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq, qujavugullu isiginnaaravit, unnussiorluassimaarniarisilu.